Wngkha naidi, chini borokni nok, norok nugwi mannai. Nokni obostha. Tini o jaga chwng chubachu rwnani bagwi phalikha. Puila chini media no hambai. Chwng tini Korbuk sub division ni kaisa para o chwng tini phaikha. O para ni bumung wngkha Korbuk Hemonto Para. Hinkhe oro kaisa chwng tini kaisani je chini takhuk, chini bukhukni abo nukhung chukjaya, hinkhe nok ekbare baire rukhe wngjak, hinkhe joto nukha, hinkhe chwng tini bono chini TTAADC ni hoite khe chini Doli madam chubachu rwdi hinwi saklai rwkha, hinkhe chwng tini Korbuk sub division ni chwng joto senior rok oro phaiwi nai, joto line bachagwi chwng chini madam ni twidulma bai, hinkhe chwng tini oro tei Maharaja ni twidulma bai khainwi chwng tini oro Lokhon Para o phaiwi chwng oro kaisa chwng tin ni chwng sahajyo chini Tipra Motha ni hoite khe chwng sahajyo rwphaikha. Takhuk nini mung khe tamo wngkha? Tini oro luku, oro jaga o kuthumani tangwi kuthum laikha. Oro ani mung khe Rakesh Debbarma. Hwnkhe oro je tabuk chini obo Madam Doli ano chubachu rwphaikha, tin rok rwphaikha. Hwnkhe chini Raja Maharaja bo chubamani obo rwkha, kha kwchangkha ang. Aswk tan.